Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Телевизор умне пахчаҫӑсене чӗнетпӗр малалла, вӗсем валли усӑллӑ информаци пулӗ. Эпӗ вара Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Агробиопартнер фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсене ҫут ҫанталӑк хӑватне парнелет. Ӳсен-тӑрана сиен кӳрекен микроорганизмсенчен сыхланма пулӑшакан Экстрасол препарат сӗнет. Экстрасол удобрени шутланать. Унпа усӑ курма ҫав тери ансат. Удобренипе вӑрлӑха акас умӗн апатлантарма та, тӑпрана кӑпкалатса хатӗрленӗ чухне сапма та юрать. Урожай лайӑх пултӑр тесессӗн ҫакӑн пек препарат пирӗн пур, Экстрасол ятлӑ. Вӑл питӗ шутсӑр лайӑх и питӗ пулӑшать. Мӗнле пулӑшать, мӗнле майпа? Ҫитӗнтерме пулӑшать вӑл, лайӑхлатма пулӑшать. Вара кӑмасам чирлемеҫҫӗ, кишӗрсем те чирлемеҫҫӗ. Агробиопартнер фирмӑра вӑй хуракансем Экстрасола тислӗкпе танлаштараҫҫӗ. Чи кирли – вӑрлӑхран сапма пуҫламалла теҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫум курӑкран бактери ан ҫаклантӑр тесе калчана ҫирӗп иммунитет парнелеме ӗлкӗрмелле. Парниксемпе теплицӑсенчи ҫӗре тахҫантанпах улӑштарман пулсан вӑл ҫӑлӑнӑҫ вырӑннех пулӗ. Экстрасол препарат ҫимӗҫӗн иммунитетне ҫирӗплетме пулӑшать, ӳсен-тӑран чирлеме пӑрахать. Вӑл сывлӑхшӑн сиенлӗ мар. Ют ҫӗршыври фермерсемпе предприятисем тахҫантанпах Экстрасол препарата усӑ курма пуҫланӑ ӗнтӗ. Пирӗн Чӑваш Енри ял хуҫалӑх предприятийӗсем те ӑна хастар туянма пуҫланӑ. Пахча ҫимӗҫе пӑхса ӳстересси ӗҫӗн пӗр пайӗ кӑна-ха. Ӑна тата упрама пӗлмелле. Хими удобренийӗсемпе ҫакна тума чылай ансатрах. Анчах вӗсем ҫыннӑн организмне те хавшатаҫҫӗ. Каллех Экстрасол пулӑшӗ. Сутлӑхра удобрени хытӑ тата шӗвек йышши те пур. Эпир ӗҫлетпӗр микроудобренисемпе. Вӗсем ятлӑ Экстрасол, Бисол Бифит и Бисол Бисан. Пирӗн Чӑваш Енӗнче питӗ пысӑк проблема. Пирӗн урожай сохранить тума питӗ йывӑр. Питӗ нумай чирлеҫ, 100 улми питӗ нумай чирлет. Ҫавӑнпа ҫав проблемӑна решать туса эпир пирӗн продукцине сельхозтоваропроизводителям кӑтартасшӑн. Агробиопартнер фирма сӗтел ҫинче тутлӑ та сывлӑхшӑн усӑллӑ пахча ҫимӗҫ пултӑр тесе тӑрӑшать.